Njuah-juah man banta kerina serayan Tuhan i ja pe kita sangana ringan. Mari ersikap ka kita guna bengket ku bas persikapen Jumat si Mbelin. Alu invokasio si enggo isikapken man banta, ibuat i bas kitab Epesus bindu 1, Epesus bindu 1 ayat 19, bagenda nina, "Ras gelah itehndu maka seh kal belinna kuasa Dibata erdahin i bas kita si tek man Kristus. Kuasa si erdahin i bas kita e bali ras kuasaNa si mbelin." E maka bahan ogenta ibuat i bas Masmur 40, Masmur bindu 40. Siogeken ayat 13 seh ku bas ayat 17. Kiniseran si ngkeleweti aku la terbeligai lalana, dosa-dosangku ngelis-ngelis aku. E maka lanai aku erpengidah, teremna imbang-imbangku lalan asa buk i bas takalku. Em erbanca bene ukurku. O Tuhan, kelini min aku, sampati min aku genduari. Bahanlah maka kalak si atena munuh aku talu dingen bene ukurna, janah kalak si ersurak ngenen kesusahenku surut dingen mela akapna. Tersengketlah dingen melalalah iakap kalak si nawa-nawai aku. Ersuraklah dingen meriahlah iakap si ndarami Kam. Kerina kalak si ngataken bujur perban enggo ikelinindu ia, tetaplah ngataken, "Andiko mulialah Tuhan." E maka bahan khotbahta enda ibuat i bas Injil Lukas, Lukas bindu 23 ayat 44 seh 49, bagenda nina, "Kira-kira pukul 12 matawari lanai ersinalsal, janah gelap kerina negeri e seh pukul 3. Kire-kire Rumah Pertoton merigat erbelah dua. Serko Jesus alu megang, sorana nina, 'O Bapa, ku bas tanNdu kuendesken tendingKu.' Kenca ikatakenna si e, mate Ia. Asum idah kepala perajurit kai si enggo jadi, ipujina Dibata nina, 'Tuhu-tuhu Ia la ersalah.' Kalak si nterem si pulung i je ngenen-ngenen mulih ku rumahna, nemtem ibana kenca idahna kai si enggo jadi e. Kerina teman-teman Jesus ikut pe diberu-diberu si enggo ngikutken Ia i Galilea nari, i dauh-dauh nari ia tedis ngenehen kejadin e kerina." Sehna i jenda, temata e me Jesus ngendesken tendina. Jesus ngendesken tendina. Kekelengen Tuhan, bahan khotbahta sekalenda si isuratken i bas Lukas 23 ayat 44 seh 49, e me jadi puncak penderitaan Jesus i bas kayu persilang. Adi sidah i jenda, cerita enda la terjeng bicara tentang kematen Yesus si tragis, tapi uga Yesus secara sadar ndalani e kerinana, sebab e la kin lepas arah ia banci ikataken perpadanen janji Dibata man manusia. Kekelengen Tuhan, adi sidah konteks ayat enda, Yesus mulai pukul 12 matawari lanai ersinalsal janah gelap kerinana. Jadi ada situasi yang sangat gelap yang terjadi pada waktu itu. Tentu si nulisken teks enda alu kesengajaan nge enda ngangkatken situasi enda untuk menggambarkan mungkin sada sisi banci bicara tentang suasana hati, atau pe memang bicara tentang manusia itu sendiri, kegeluhen manusia sendiri. Gelap. ya, penuh kegelapan. Ketika manusia dikuasai oleh dosa, dan itu menjadi alasan kenapa Yesus disalib, sesungguhnya bas ciger wari pe gelap. Kam sebuah permainan yang sangat menarik tentunya. Uga i bas situasi gelap, i situasi terang, jam 2 ku jam 10 ku jam 3, tapi je seh gelapna. Apakah mungkin ada gerhana? Ya, mungkin, tapi bas sisi si deban banci sitarik secara teologi, bage me gambaren kegeluhen manusia. Dosa erbanca sanga terang e pe kita lit i bas si gelap. E maka adi mulih kita ku teksta si idah i jenda, maka kire-kire Rumah Pertoton merigat. Bagi si teh, adi bengket kita ku Bait Allah, maka lit ruang-ruangen, lit ruang Maha Kudus, lit ruang kudus, dan e menjadi bentuk batasen, sebab labo ka kerina banci ku ruang Maha Kudus, hanya imam-imam besar banci, ras adi diberu, memang bas pelataren, apalagi adi sangana ia reh bulanna, erlanai dorekna, ras e merigat. Kai e? Bas khotbahta kita banci ngerana kerna kematian Yesus atau peristiwa penyaliben Yesus, e banci menceritaken pe maka hancurnya sekat-sekat. E kal misi Tuhan. Manusia hidup dalam gelap ndai sada sisi, si peduaken hidup dalam sekat-sekat, si erbahanca kita sada ras si debanna terkelompok, merigat. E maka bas khotbahta turna Jumat si Mbelin harusna irayaken pe alu cara kengasupenta guna banci meruntuhkan tembok-tembok, pengelompoken-pengelompoken si selamena mungkin pe jadi i bas perdalanen kegeluhenta. Terdauhen kekelengen Tuhan, erlajar ka kita arah bahanta wari enda, i bas situasi si sulit e, Dibata Yesus erlebuh man Tuhan. Kai nina, "O Bapa?" Yesus i bas situasi si sulit, i bas situasi si sangat sakit akibat kerina kekerasen si alamina, siksaan. Tapi itu tidak merusak relasinya. Bapa, relasi tidak rusak. Aminna sakitnya sangat sakit. Tapi Yesus merasa bahwa ya, dialah Bapakku. Ya, memang aku sedang dalam keadaan sakit, menderita, tapi e la erbanca maka aku harus merusak hubunganku. Bahkan nina ndai ce, "Bas tanNdu kuendesken geluhku." Yesus paham betul bahwa Bapa adalah pemilik kehidupan. Si lakoken kerina kalak enda penderitaan-penderitaan e tentu la lepas arah kuasa Dibata. Tuhan memang menginginkan, dalam tanda petik, ya, harus hati-hati kita i je, bahwa Yesus hadir di tengah dunia, mengalami penderitaan seperti yang sudah dinubuatkan, gelah arah e me terbukti kerna kuasa ras keleng ate Dibata. Kai ate kami ngatakenca man banta perlu kari kita je. Yesus tetap menjaga relasi dengan Allah, bahkan ngendesken dirina, ngendesken tendina, ya, man Dibata Bapa, pneuma. Tapi dirina nina, tendingku nina i bas bahasa Yunani, pneuma, si artina bukan sekedar fisik, tapi seluruh keberadaan diri. Jadi Yesus tidak hanya sekedar menyerahkan dirinya, ya, tapi seluruh hidupnya, total hidupnya ku bas kegeluhen Dibata. E maka kekelengen Tuhan, kai si terjadi? Terjadi pertobaten. Kak kami, tentu sada sisi Jumat si Mbelin kita berfokus ku Yesus, tapi bas dampar si deban sidah ka maka i bas kiniseran si nanami Yesus, mate Ia, kematen e langsung erbahanca lit kalak si tek. Kepala prajurit ngatakenca maka tuhu-tuhu Ia Anak Dibata. Ada pengakuan, la sia-sia mate ndai. Deba jelma si pulung mulih ku rumahna nem ibana, kenca enggo idahna. Sebab lit kalak ndai ikut-ikutan, lalu setelah melihat, sadar bahwa apa yang mereka lakukan ini tidak benar, nem ibana menunjukkan rasa bersalah. Kai ate kami ngatakenca Jumat si Mbelin? Tentu sada sisi kita bicara tentang kemanusiaan Yesus, seh maka Ia mate. Tapi sidah je respon kalak si ngidahsa pertobatan, pengakuan, ya, pengakuan. Maka tuhu-tuhu Yesus e Anak Dibata, ras terdauhen pe tuhu-tuhu ia la ersalah ras menyesal. Akap kami enda pe menjadi hal penting kari si babai perpulungenta, gelah Jumat Agung bukan hanya sekedar mengingat kematian Tuhan, karena bagaimanapun 2 hari kemudian Dia pasti bangkit. Tetapi persoalan terbesar ketika kita tidak melihat Yesus e tuhu-tuhu Anak Dibata, ras ipujina Dibata, dingen ada penyesalan terjadi. Merayakan Jumat si Mbelin yang terbaik adalah pengakuan kerna kasih Allah nandangi kita arah Yesus Kristus. Pengakuan kerna kedibataan Yesus, seh maka kita pe, ya, bertobat, menyesali perbahanen-perbahanen si enggo ilakoken kita. Terdauhen nina ndai bas teksta, kerina teman-teman Yesus ikut pe diberu-diberu si enggo ngikutken Ia i Galilea, dauh-dauh nari ia tedis ngenen kejadin e kerina. Jadi, bagi si tek ras-ras, mulai muncul ketakutan dalam diri murid-murid, ras ketakutan e erbahanca la ia pang terlalu dekat ras Yesus i bas paksa si e. Kekelengen Tuhan, kai nge si banci siban jadi aplikasita? Si pertama, belajar menyerahkan hidup kepada Tuhan. Ateta gaji kita yang mengontrol, tapi arah Yesus kita belajar iman yang sejati adalah berani menyerahkan hidup seutuhnya kepada Tuhan. Si peduaken, kadang-kadang ada kegelapan dalam hidup, tapi dalam kegelapan Yesus tetap memanggil Bapa. Kita pe mungkin saja ada dalam situasi-situasi gelap, tapi e la erbahanca kita melupakan Tuhan dalam perjalanan kehidupan kita. Si peteluken, kematian Yesus membuka jalan baru. Arah kematenNa, melala kalak disadarkan, bertobat, ngidah Tuhan, muji Tuhan. Inilah jalan yang diharapkan Tuhan. Semoga kita pe bage kenca ngerayaken Paskah enda, Jumat si Mbelin enda, rengasupna kita muji mpebadiaken Dibata. Enda me sitik si enggo banci situriken man kari perpulungenta. Tuhan si masu-masu kita kerina.